long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Rongmerdan Community Hall along APHLC Dhansiri aro ahin pen Diphu LAC angkang constituency throk do, laso along pen mass meeting pidoponji, mate mass awareness program pidoponji pu. Lasi kechengsi Langhin pensi chengpo. Laso along pen APHLC Dhansiri aro atum setame pini alanglitum chengvaiponsi ladak non kevangji niphai 17 non achiklo si mass meeting abangke pidoponpo pusi cheparaiponlo. Lasi adim abangke nelitum Dhansiri constituency arlo amatsi doponpo, lapen adim kadokave abangke alanglitum Dhansiri president pensi pachiniponthupo. Lapen non laso meeting along ongdung BJP keklem atum, BJP atum kapachobei pen, kechakthap pen, ahok hia contract kechakthap pen alanglitum sungpiklo, lapen itum rat atum an setame sungpiklo pu chechini pen non APHLC asong along nangkejoin unji aphan nangkachingkitang non setame dolo. Lasi halaso program along abangke puthot nanglitum aphan setame media atum aphan setame nanghangponthupo. Lasi halaso arni ta joining setame doji pusi nelitum aphan birta nangpilo lapen nangpachiniponlo. Lasi non laso amei along abangke isi target abangke suri amonit si pachetongponji aphansi alanglitum Dhansiri constituency ahin pen setame kachingvai chepathikpon dolo. Lasi nelitum Diphu LAC ahin pen setame continue si program abangke dengponbomlo, lapen non kevangji Langpher, Lumbajong lapen Singhason setame doponthupo. Non Phuloni lapen Langhin abangke prapjin pen non laso aroi angbongsi kedoponji aphansi nangpachiniponlo, lahenlo. Pini itum dak APHLC Dhansiri, 19 Dhansiri aro pen mass meeting itum kedoji aphan chingvai chingsaiponlo. Laso aphuthak itum Diphu LA a secretary ta non atum aphan pachinilo. Agahai Sipson Hanse alangli atum aphan thanlo. Lasi laso ateng pen atarik, apor lapen ke a place anta thik-etlo. Lasi laso arni dak APHLC aphan kekroi APHLC arat atum aphan ta chiningrilo. Laso arni kadokave korte ingjir, pai po phurun do-an ta 17 May laso arni meeting, mass meeting along nangchetongdun-etji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lapen ke neli ning chethe la PS akorte ingjir, PS pen nangchetongji pusi ning thelo. Lapen ke Dhansiri angkang la APHLC aphan kekroithip, khei aphan, longri aphan karjapthip a leaders atum anta nangchetong nangji pusi neli ahin pen chiningrilo. Lapen ke akaprek ta eson sonni neli pachiniji ingtung, mane dak Diphu Town Committee ladak laso alam neli than pachini ingtung. Dak ningkan pho pen bote election dun nangji Diphu Town Committee ke. Democracy aron ateng pen. Lasi non abangke election abangke bibedet la Karbi Anglong Autonomous Council ke-lead pon Team Karbi Anglong. Laso Town Committee election abang bi nangji pulo, ningkan pho par-etlo, par-et ta ke-extend ta dothulo, puvoiphit ta nonpu arni anta la Town Committee election abang bibedet. Lasi kopi pusi bibedet ma laso chini ingtung nelitum. Athe democracy along pulote lake Town Committee election ke dovek nangji pusi neli kechinidun neli abangke. Athe dak election bibedet pen ad hoc committee sengrong pulote lake public atum aning samsedetji. Lapu jo. Okol dak det kalilo, along kaprek adim ta town committee, seta ad hoc committee sengchor abangke public atum aning samse. Lasi democracy aron ateng pensi neli pachini le. Lapen ke la adui hoi nolom ekdom pon nangkepet. Lasi lata isi akesung nangle tanglilo. Karbi Anglong, itum Nagaon pen ta nangpet. Hojai pen ta ako nangpet lilo. Lapen Golaghat district pen ta nangpet. Lasi la kopi pusi la border chairman do mati di. Lasi border chairman aphan neli arju ingtung pi pusi alangli abang lahai abang border abang cherai thip thekedet ma, bai raikom pi thekedet ma, pi pusi phelar det ma. Lasi ilitum ke Karbi Anglong ke 10,434 square kilometer. Laso ateng si ilitum ke dothip nangji kaita, athe abang aphrang ilitum aphan nangthik bikang elo, Ru Semson Sing Ingti, ilitum aphan district nangpalong pilo, longle nangthik pilo. Lasi inchi sita pakon nangne pusi anuttin hongkothon atum ta ningjelo, ba phita akam keklem abang nelitum abang theklongle. Lasi laso pangtang kring nangji pusi neli ahin pen choningri. Pu Kaziranga anat kohor abangke neli ruling non BJP atum aphan neli choningri ingtung. Mane state vanji pulote abostu abangke non jitu Delhi along kemup laso system abang kalidet nangji. Ya jitu election kehai, latum abangsi ne klem nangji lapu jo. Non la kelong tangle langdam nangtum neighboring state Meghalaya. Lapen non het kelong la Telangana pule pudet ta choklo. Alangtum abangke la election kehai atumsi chiri-en-et pensi la state kelong. Lasi laso system abang ejoipik. Lapu non dak Karbi Anglong pen jitu elected atum nangsi lason klem pulote hala dak abangke state pen non ma longlok. Athe state kepiji atumlo latum, mane triple engine sorkar pulote BJP atum abang state hangrong abangke hinglo. Latum state kepiji atum mati. Lasi immediate la bang along charli nangpo, neighboring state kosonsi kelong ma Meghalaya, Telangana, pen others state kosonsi kelong ma laso abangke charli nangpo, bang alam kroikredet nangpo. Bang atum ke palong, longle ador do pu amat inut banghini atum longle kejor, longle kejor amat pu Golaghat pen ta miyadi patta nangbonai bomlo, nangpet bomlo. Lapen pu Nagaon pen ta lason thaklo. La border along longle ador do pu amat inut banghini atum longle kejor amat ke keche aso atum abangke patta chebonaidet. Amat ke pu nangpet bomlo. Lapen ha Hojai pen ta lason thaklo. Border along longle ador do pu amat lapu ta inut banghini atum jor amat lapu ta keche aso atum ke bang chesik pame ke. Hala pu ta miyadi patta chebonaidet amat nangpet bomlo. Lasi laso abangke avedet nangji. La jitu keche aso miyadi patta chebonai tang anta Autonomous Council pen Sixth Schedule aron ateng pen ingthan-et nangji. Laso patta abangke prapjin pen lasi neli choningri. Ok pring tahai. Ta laso abangke ilitum abangke chepareset nangpo. Jitu Bongo Sena to, ha kene RSS atum lason kehili tap ba lason pu mislead kori abangke ilitum abangke, ilitum a-leader atum abangke kroidunde ra joi joi pen mane state abang palonglok nangpo. Choningrilo la Autonomous State Article 244A ilitum ke aye dingpiklo apot lake long standing demand. Lasi rat aphan ilitum vanpi nangji, rat atum kemang pachunpi nang pusi neli APHLC pen choningri padikrimlo, kardom.